Ya ampun, ini kayak. Wénten matumasan ring warung tunas titiang sampunang ngantos ngranjing bakta sajeroan. Durus ajeng tunas riin irika ring warung, ngranjing ring jeroan, sampun nénten makta napi-napi. Iku tetuekné wantah mangda ten. Pemimpin caru, pemimpin caru. Untuk taur. Nah, pinih riin nika sampat tulut tuntun. Ijar kekebot, nika iwang. Kekebot, bro. Nika ketengawan. Kekebot, ini. Kekebot. Pacul itu, pacul alit. Ring pengayah, puniki mangda wénten sané ngambil pitik selem, danyuh lan jangu. Ring jero sayun, danyuh lan jangu. Ring jero arah ingan, durus bakta mriki ring pamiarsa. Dina jangu obor, dina jani ada yang obor ini. Sampun wénten penegtegan ring tapini, linggih tapini. Sampun wénten ring cakra, layangan, pengalang, ring jaba, pengadang. Sami durus sayabang tabuh, tuak arak lan toya anyar. Om Sedamam Swaha, Pamargi Sedamam Swaha. Mangda Ida micang pamargi pangembak, risampun sida padma titiang ngambil kabelingan Ida. Penuntunan. Dumun pang telu. Terus nika ngentegang Betara Sri dumun. Sareng kalih nika penuntunan. Sampun si Ratu sida paripurna katuran canang sida sari. I Ratu sampun sida paripurna manglabda gara-gara ngabang. Sampun katuran canang apetik sari pada genger mesinang purnama. Ya, kita Sang Kala Sakti, Sang Buta Sakti, aran sira Sang Buta Manca Warna, Sang Buta Tiga Sakti, iki kabuktian kabeh ganjaran Segawan Agung, maka ulam nyu, ulam bawang jaé jenah, kola kali punyan bas-bas canang tampel sarudun. Wus kita nyangkala nganggo bida manusané, duaning manusané duwé swaraja karya. Risampun wus kita angayap sari pada gengerné sinam rom sang kang kasukaya. Sarwa buta, purusa perdana buktin mah. Iki kabuktian kabeh kita amat. Sampingnya sing situ. Tolong aja sampingnya gitu. Si dorén anu ya, tirtané. Di anyaré dorén, dorén kéné né. Langsung mrika. Nggih, menék mrika. Nggih, salaran tegang. Penuntunan tegang. Sedungé ngoyong dini. Oh, di kiri ada saya. Kenyam lagi. Lalu nah, nyinggahin sana lalu itu. Tahu itu tahu. Ngentegang niki ya. Niki ngentegang jero. Aduh, susu deh lah. Kalau pesanan. Jauh, nah, makanya betén. Ya ampun, ini kayak. Itu ada betén, nah. Nggih, ampun. Ini congkadané mana? Ida mungguh. Ada datang. Ini, saladané, saladané, saladané. Untung. Ayat Ida Betara. Nggih, nggih, mangkin mangda malinggih. Entega pang anu, pang munggah Ida. Mangda malinggih. Ida Betara Sri mangkin. Nugraha manusia sida bali malinggih. Mangda sida Ratu mategah. Linggih Ida Betara Sri, mapan surati basa tegah-tegah. Edam. Pang keni jani. Munggah mana? Ah, kita cek, cek, ah, kita. Ah, kita. Ah. Ayo, tangan mana, mana? Coba, coba. Canang sari nih. Canang sari alon-alon. Munggah, munggah, nggih, ampun, munggah, ampun, munggah, ada nih, jangan aja pang itu nih. Ah, coba mantan ada nih. Mangkin Betara Sakti wau rauh. Niki. Betara Sakti wau rauh ampun nggih. Durung, durung. Mriko dumun. Ngenten, Ed. Nggih. Ngenten, Ed. Mriki, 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 mriki. Nggih, selatan. Malih ke sanggare mangkin. Awas, awas, awas. Ane si duur melek ajo. Si kangin. Patuh, patuh, patuh. Pang telung aja. Ten, ayah. Ayah, Pak. Ayah. Ayah, Pak. Nah, harus ada juga. Mangkin ke sanggar si duur melek ajo si kangin. Iya, nah, mriki, Pak. Malih mriki guru dadi, gitu. Mangkin mriki dumun. Iki si kangin. Woi, terus aja nih. Wah, si dulu sih main-main ya. Jangan senggol dulu. Aduh, aduh, aduh. Nggih, ya, anu, ya, bersidang baler-baler kena anu niki. Nguna lopos karena ini kadén. Oh, bunga palsu. Ini di mana ya, kok? Inggih puput. Mangkin ayabang ring panektegan nggih. Ida Betara Sri malinggih ring panektegan. Ida Betara Pangajeng Karya, inggih punika Ida Betara Sakti wau rauh. Nika ring sanggar, sisi kauh sanggar. Kawitin. Inggih, puput. Nika pabangkit sané munggah ring ajeng panektegan. Kaki yang lu belum kena. Itu maksud tiangnya. Ada cepat bisa itu. Langsung anu deh, Kang. Kan baik, kan maksud. Makenyem, makenyem jero. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Komang ngoyong. Surya, Surya. Oh, tutup nih. Surya. Hilangkan pikiran. Baru kena ada pasti di pelalian ini. Halo, Diki menderek. Yang pengenah, Bro. Yang pengenah di Pelititi. Oh. Pocong dia baju baru. Inilah. Urusan lanang iki nih. Ketemu orang ya, aduh. Potong aja. Ada kan masuki guru. Langsung aja. Kan ampun betul niki anu. Ampun betul niki, ampun. Iya, niki anu, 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 boleh. Iya, iya. Dia aja di rumah. Dia di rumah, anu, dia kalau pecok kan. Tapi ini malah dia, dia. Ini masih dia, no? Oh, tuh, dunia. Bareng dia. Buka aja deh. Buka yang ngedol, sami. Iki HP-ne jam 10. Halo. Ampun, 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 ampun. Nggih. Nih, yén mati sekene. Sing santai tapi saya tahu. Pes di mana mungkin? Pes di mana malah? Ngajak apa lo? Amal dumun kamu. Tahu nih. Bawa mana lo? Halo, ampun. Ampun. Enggak di sini kangen. Nah, bukunya kayak kita. Lingga bang, tangan lingga bang. Lingga bang, lingga bang, lingga bang. Kejengos kan bisa kamera. Di rumahku, di nyudangan, di sirangan yang rokokan. Pas bobek. Buku, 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 lingga bang lima nih. Pas aku kepes, lingga bang. Tambah enak. Duduk kayak kali lima yang kepes. Aneh. Ini anu lima. Ki dua aji durung. Yang durung perangkat ping telu. Pintar ping telu. Ayo. Mulai mangkin ya. Pintar, pintar, ping telu, Bang. Ya ampun. Ampun, Ningsar. Cén margi, cén margi. sampun pacang nasak. Bayuang galang prasida. Bayuang coba lagi. Kurang gelas anu, bangun anu, Kurang, dado, dado. Pamargi pamuspan jagi pacang lanturang, asap-asap karo kalih nunas wara nugraha ngungahang tangan kalih durus munggah. Ayo, sampun. Lanturang makaping kalih maprali sekar petak yadin kuning, nunas upasaksi majeng Ida ring Sang Hyang Surya Raditya. Durus munggah. Mangkin lanturang sekar jangkep, yadin kuangi pangacep kén Ida ring Ida Arda Nareswari. Yéning sampun, durus munggah. Mangkin lanturang sekar ban, yadin barak, pangacep, sané mangkin majeng ring Ratu sané malinggih puniki ring Pura Penataran Balai Agung. Yéning sampun, durus munggah. Mangkin lanturang pamargi pamuspang sekar jangkep taler puniki ring genah penataran. Yéning sampun durus munggah. Mangkin lanturang sekar putih kuning majeng ring Ida, ring Ida ring tapini. Yéning sampun durus munggah. Mangkin lanturang sekar jangkep malih majeng ring Ida Pralinggan Ida Batara Sri. Yéning sampun durus munggah. Baik, sampun. Mangkin lanturang sekar petak, ngastiti bakti majeng ring Ida Batara Gana. Yéning sampun durus munggah. Nggih, mangkin lanturang malih sekar jangkep majeng ring sapralinggan Ida, Ida Batara sami maparagan samudaya. Yéning sampun durus munggah. Mangkin alanturang majeng ring sekar ireng. Ngrastitiang kadi mangkin napi sané yadnya lan pamargi nunas ngaturang parama suksma ring Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi. Sekar ireng, yéning sampun durus munggah. Inggih, mangkin lanturang malih sekar jangkep. ngastitiang bakti puniki sané ngrajegin karya puniki ring genah penataran iriki. Ngiring nyepang seduwekang kadi mangkin napi pakaryané sami mangkin sampun ngawitin pamargi tegang kadi mangkin, dumadak sih panugrahan Ida kadi mangkin, malarapan sekar jangkep yadin kuang durus munggah. Inggih. Mangkin lanturang malih sekar jangkep, aturang pangumbakti nunas panugrahan, napi sahaning yadnya sampun kadi mangkin sida sampun kawiwitin. Yén sampun durus munggah. Inggih sampun. Mangkin lanturang nyakupang tangan malih apisan ngaturang pramodéwa suksma. Durus munggah. Inggih, puput. Inggih. Semeton titiang sané ngamidabin wau masepuh, lédang meneng. Pendekatan Jero Bayan, Jero Mangku. Inggih, mangkin asapunika bakta. Bakta budal. Bakta budal. Nggih, ampura, ampura. Mangkin salah. Tatap nika ke muka. Ke muka. Nggih. Niki acepang puniki ring asape Ida Pedanda. Terus, tatap ke muka. Oh, ke muka. Ping tiga, koping, ping tiga. Jero Mangku, mangkin terus sampun kedunang banyu tirta Ida Betara. Campuhan ledos suci, punika malih bos sinarengan kapica wangsa pada. Ayah-ayahan, mabaosan nika mangda sida mabinan ritepengan ngaturang ayah. Tur maning aturang titiang taler ngawit rahina sané bénjang. Ritatkala pacang ngranjing ring sajeroning parahyangan iriki ring penataran Pura Balé Agung, sané istri sampun nganggén sengkulung. Inggih punika mesot nganggén kasa putih dados, yata kuning, numas sané kerenan kadi mangkin yéning wénten sané ngadulin taler dados. Sané lanang tunas titiang mangda setata ritatkala ngranjing ring sajeroning parahyangan iriki ring Pura Penataran Balé Agung, setata nganggén destar sané warna putih. Nika tunas titiang. setios ring seka-seka. Mangda titiang nénten titiang kaiwangan, nénten madué destar putih, punapian kadi sapunika mangda nénten titiang kaiwangan. Suci ning nirmala pamargin yadnya Ida Betara riki ring ajeng. Nika. Sampun kénten ring sor punika malih manut sakadi aturang titiang iwau ngeninin ring lungsuran. Ritatkala nunas lungsuran, titiang nunas sareng sami krama pamekas krama désa, sareng sami polih nunas. Amunapi kawéntenan lungsuran sané pacang kalungsur ring ajeng, ngawit rahina sané mangkin sareng sami mangda polih nunas. Yéning wénten pitakén, yéning ten dados tunas sapunapian. Saking pura tetep bakta. Yéning sampun magenah ring paumahan suang-suang, ring genah suang-suang, wénten lungsuran Ida Betara sané nunas, ten sida antuk ngajeng, ritatkala sampun Ida Betara masineb, nika wau tutup malih antuk pertiwi, antuk tanah. Mangda nangun yadnya puniki dados tunas titiang sareng sami manut sakadi alit-alit. Ritatkala wénten matumasan ring warung tunas titiang sampunang ngantos ngranjing bakta kajeroan. Durus ajeng tunas riin irika ring warung, ngranjing ring jeroan, sampun nénten makta napi-napi. Nika tetuekné wantah, mangda ten wénten leluu saking warung, nika ngranjing iriki ring pura. Nika tunas titiang. Tur malih ritatkala ngamargiang pamuspaan taler kadi wau. Sareng sami sayaga inggihan karesikan kawéntenan parhyangan Ida Betara ritatkala kadi titiang dados pangayah ngamargiang malih jebos mareresik punika. Inggihan genah piranti sané sampun nénten rahina sané mangkin. Élingang, kalau bisa, awit rahina sané bénjang, ritatkala titiang nunas ayah-ayahan napi-napi, tunas titiang ngawit rahina sané mangkin sané tuni, lan ring Benjor nika durung munggah pejati. Dobel banget ini. Sambil nyangkut bangsuan Ida Betara, meneng duweg kumentos titiang pacang nakenang pamanggihan. Sadurung kadi titiang malih jebos ngawuhin, diantukang kantun polih galah, niki Bapak Bekel jaga wénten atur majeng ring Ida Dané. Niki Bapak Bekel, durusang. Kita serah. Pamargi yadnya puniki becik mangda piameng punapi-punapi. Kondangan utawi wantah ngaturang pakéling, aturan druéné ring ajeng. Ring pamargi niki kirangin nang rarah anget nang didik nika titiang kademen masih gitu. Kalau kapah-kapah. Yén nuju gratis kénten. Yén nunas ten. Pametang traktir terpaksa nyak kénten. Yén ten nyak nah, sebeng ina dia. Iki riantukan Ida Betara nangun karya kadi sapunika. Iya, tuh. Siapa linggih Betara? Betara kan ada orang. Déréng kepren itu, mangkin kan titiang yang ke sana. Yén kénten, bénjang prinangon iki kén harapannya. Bénjang titiang masuk. Pasti kan jantan sampun wénten. Beda kalau tanggal 29 masih. Bagus, bagus. Di situ. Di pejati-pejati baru. Warnané nika satu. Nah, kadi niki, nika putih, kita pantan patut ada putih, jauh selem. Ayah, udah ganjangan. Nggih, yén ning antu, anu, yén ning ganta, satu niki, satu niki, munggah niki, jaga ada saling Iya. Nggih, nggih. Jane apa? Suksma tuh. Ini ada di kita yang malu ya.